Hello everyone. Aji ama khan church laga fishery pond sabole jai ase. Etu fishery pond te ama khan duijun duijun routine banai kena tu Wednesday te duita jabo, Saturday te duita jabo, enaka jai kena dana khilai thake. Hoile bi aji tu ama khan charjun jaise, church clerk, choir master, ekta steward, aru moi church finance secretary, ama khan charjun jaise. Kile koile aji tu etu fishery pond te jiria ahi kena mas ke attack kuri thake. Etu English te swallow koi, ama khan usi yong le koi. Etu tu dana khai thaka humai te ekdom ahi kena phot ahi kena pani ke phak mari thake. Etu para tu mas tu muri jai. Etu nimite etu kenaka jiria tu bhoi hobo, etu ke bhoi khilai bole hili thakibo koi na kiba kapra sapra aro kibi kiba banai kena tai khan bhoi hobole banaibo koi kena ama khan charjun jaise, jai kena etu banai kena aise koi kena etu janai di ase. Nya hakli dahi kerong ya chin kha chiwe lang yo. Ma mali long yo. Yo. Tini le khoya mas cham de kal. Tak tena yo. Yo, ye kha che. Ye yang che kan nang yo. Ilung lung ni lo. Yo, si yen na jeng neng cham ni bo. Nya, nang no. Acha.